minsan nga aldaw, apan ako'y kuyog ta, napnuanin kinaragsak ta, kasla awan patinggana, pulo sa tiyak ni namnama, ti pagsinaan ta, dulwag ti agpatingga, liday nakmarik na, no tirabi, nagmay-maysa, si kalae, panpanunute, an-anusa, ikarigata, dito'y din na, or-orayin ka, an-narigan, tiyak may-maysa, aglalo, no kailiw ka. Narigat nung maminsan, numagnam na maka, itinapudno nga ayan, ugaw met kayam, numan anunute, ragsak di agpatingga, karing-kari di kay nilala, nunapudno day taayat, nutirabi, si kalae, panpanunute, an-anusa, ikarigata, dito'y din na, or-orayin ka, an-narigan, tiyak may-maysa, aglalo, no kailiw ka. Nagsaem an-anusa, si kati kapuna, pulo sa diyak ni namnama, di pagsinaan ka, no tirabi, si kalae, panpanunute, an-anusa, ikarigata, dito'y din na, ururayan ka, an-narigan, tiyak may-maysa, aglalo, no kailiw ka. An-anusa, an-narigan, agsapul sa